إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sining terpuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjenne dari pangolo pappujitta, paitu papaimeng sukkureng marajatta lao ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pada engkata nalai kesempatan sipulu-pulu ri bolana Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk pasilennerengngi sempajang mangaribitta. Nayala pallise wettu untuk siparingerrang-paringerrang ri lalenna agamana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi lupa masalah ri alena Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining terpuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sekedar mengisi waktu karena Ustaz kita berhalangan hadir. Kalau tidak salah, dia berada di Polman. Maka saya diberi amanah untuk mengisi pada kesempatan ini. Insya Allah, iya melo e irampe ri lalenna assiruntuketta iya, wedding jadi biasanya narampe gurutta, tapi de namarigaga irampe, nasaba iya ko deceng de mareso kiri makessing. Ipakkuling-kuling sempajangnge nasaba makessing. Ipakkuling-kuling baca Qurangnge makkutoro saba makessing. Iyana makessing PDI. PDI makanja. Iya meloe irampe iyanaritu alebbirenna parissengengnge. Mareso narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna Akorang malebbi'e tentang parissengeng. Baik parissengeng agama, makkutoparo paimeng parissengeng ri lalenna urusan linota. Makkeda Imam Syafi'i, aja mumelo tuwo narekko degaga parissengemmu. Nasaba iyaro parissengengnge nalommoi anu mawatangnge, naringengi anu matane'e, nacaweki anu mabelae. Itu karena ilmu. Weddikki sipabbicara keluargata okko luar negeri karena ilmu. Weddikki sita karena parissengeng. Nalommoi iyaro anu mawatangnge karena parissengeng. Iya wettunna iya anak-anak wingerrang mopa iyaro tu mattimpa. Iya. Bung, nappai timpa sero, sero balle, sero getta, panteng, yala mattimpa. Nappai bawa lao bolae. Karena kemajuan ilmu, parissengeng, le buka bawang mani kerangnge, mutellu tingka bolata menre toe. Itu karena ilmu. Iya ma wingerrang mopa iya, iya ko tu biasa lao Penrang tu mabbindi. Laleng maka ja. Tassiaja yola, baranti lo Pinrang, baranti lo Rappeng, tu mabbindi. Ya, karena kemajuan ilmu, ya, dena natu mabbindi, tacinampa meni la yola. Cobanna tu melo mabbindi lo Juppandang, tas tellungesso kira-kira, tellumpenni yola nappaki lettu, makkokkoe ta 3 jam itu lettu. Nah, itu karena ilmu. Jadi menggampangkan yang susah, memperdekat jarak, itu karena ilmu. Nah, makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala narampe dalam Quran lebih, "Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun," dalam surah Az-Zumar ayat 9. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada padaga ro tau engkae parissengenna sibawa tau de'e gaga parissengenna. Bettuangenna pakkitai matammu, parengkalingai docilimmu, ama-amatiwi engkae okko ri sekitarmu, padaga iyaro tau engkae parissengenna sibawa tau de'e gaga parissengenna. Tentu de' napada. Tentu de' napada. Maka ladde silaingeng. Bahkan narapeti Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna surah Al-Mujadilah ayat 11, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Layakkai derajatna iyaro tau mateppe'e pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sibawa tau kiparissengengnge. Jadi, iya rupa tauwe, iyami namalebbi napunnaipi iya dua passala, teppe sibawa parissengeng. Engkai teppe'e degaga parissengengnge, de nasukku. Engkai parissengengnge degaga teppe'e, de to nasukku. Maka sibolapi iyaro teppe'e sibawa parissengengnge, nappa wedding malebbi tauwe. Yako teppe'mi bawang, degaga parissengengnge, itu namanya taklid. Nakkeda Ibnu Qudamah, iyako engka tau taklid, kacio-ciomi, wedding jaji buta tapi makkita matanna. Wedding jaji mataru tapi maringkalinga doccilinna. Wedding jaji bangngo padahal engka akkalenna. Sebab taklid, hanya miliki ilmu, miliki iman tapi tidak miliki ilmu. Kacio-cio. Maka dilarang kita bertaklid. Taklid kepada seseorang bahaya. Sininna napau yaseng maneng tuju. Namo sala narekko alena pau yaseng to tuju, itu adalah taklid, kacio-cio. Bisa terjadi pengkultusan. Maka ko makkiro te bertaklid karena tidak adanya ilmu, kacio-ciomi, maka de'na mungkin salah. Wedding jaji salah. Tidak ada bedanya kita dengan orang-orang agama lain yang mengkultuskan pada rahib-rahib mereka. Napaharang anu halalae, napahallala anu harangnge. Maka idi sellengnge de' naweddikki bertaklid. Ya, taklid kepada mazhab juga tidak boleh. Makkeda iyana pendapatna misalnya Imam Syafi'i tuju manenni, belum tentu. Imam Syafi'i tidak pernah mengklaim dirinya bahwa semua pendapatnya benar. Bahkan napau makkeda, iyako engka pattaroku sisalai sibawa Akorangnge sibawa haddese'na Nabitta, iyanatu muala, abbengngi pattaroku. Semua imam mazhab begitu. Biasa kata makkeda, iyako bermazhab Hambali, semuanya harus Imam Hambal. Kalau mazhab Hanafi, semuanya harus Imam Abu Hanifah. Mazhab Syafi'i, semuanya imam harus mazhab. Tidak seperti itu. Karena degaga ulama klaim dirinya paling benar pendapatnya. Cuma makkedami, iya wasengnge iya tuju iya, eke kongka mulolongeng tuju pinna iyatu, ala iyatu tettangi, iyaro pare, iyaro wasengnge iya tuju. Maka belajar ini tidak pernah tertutup. Ya, de' nengka natattutu yasengnge magguru. Tonaturuki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk magguru. Jaji aja tamasiri pajaiwi narekko engka biasa tapagau, sementara ilolongenni iyaro dalilna, nattengngi pagau. De'na wedding tu masiri soro, de'na wedding tu masiri mappisau. Sebab magai, iyako irissenni, nai mopa, pogau mopa iyaro, nattengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, malleppi i iyaro dosana. Maka semuanya disuruh untuk berilmu, disuruh untuk belajar. Nabitta lagi isuruh ke Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk magguru. Dalam surah Toha ayat 114, "Wa qul rabbi zidni ilman." Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Eh Muhammad, pudang pauwi makkeda, eh Puang, tatambai parissengekku Puang." Ini nabi ini. Engka makkunrai, asbabun nuzulnya ini ayat, engka makkunrai ileppa ko lakkainna. Mappotana i bainena loi malaporo ko Nabitta, makkeda naleppa ka lakkaikku, kebaratakka. Maka Nabi menghukum laki-laki itu. Nahukumi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyaro oroanewero. Turun ayat, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Laki-laki itu pemimpin bagi perempuan. Niga missengngi ko me masalah matti sitinaja mattoni. Dihukum, maka dihukum. Sebab tanggung jawab suri monri yang itu lakkainna tauwe. Walaupun natella Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko engka caita okko baineta, naipeddiri patappe lima tappana, lellengngi ko meloki. Karena termasuk itu laranganna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wala tadrib wajhah," aja lalo mutappa-tappaiwi lima tappana bainemu. Lellengngi ko meloki, palakajenagi, bitinagi, pannagi, aja natappana. Nasaba iyaro tappae okko manengngi ro malebbie nataro Puang Allah Ta'ala. Mappikkiri e okkoe ulue, makkitae, marengkalingae, mabbicarae, marimmaue, okko manengngi ulue. Makanya iyanatu namalebbi tauwe, narekko massempajangngi tauwe nasuju, saba iyaro kaminang malebbie, anggota tubuh kita yang paling di atas kalau kita duduk dan berdiri adalah kepala kita. Tapi ko sioloki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pakkatunang maneng iyaro, diletakkan wajah kita sama tingginya dengan tanah, mencium tanah. Nah, maka iyaro makkunrai keberatan ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, makkedani Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa qul rabbi zidni ilman." Eh Muhammad, puadai angillau ko ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda, "Eh Puang, tatambai laloi parissengekku." Ya. Tatambai laloi parissengekku. Nasaba, yasengnge rupa tau, semuanya butuh ilmu. De nawedding tu paja magguru, de nawedding ita macca alewe. Yako engka tau mita macca alewe, tattutu'ni tu bebanna parissengengnge. Tapi ko engka tau mita bangui alena, maka pintu ilmu itu terbuka lebar. Jadi, de nakkeda tau panrita, de nakkeda tau biasa, semuanya dituntut belajar. Gurutta Kali Sidenreng, wettunna biasa aktif mupa lao koro pesantrenna, iyako iya kira-kira masigi e, de nala kitta'na. Ko melo le susung, berapa lemari itu semuanya kitab. Manessa makkeda tu panrita battoa, bukan hanya Indonesia, termasuk luar negeri kagumi itu gurutta. Pukkadi. Mareso liyellau pendapatna pole okko ulama-ulama luar negeri. Sampai umur 80 tahun masih selalu belajar. Iyako cau'i mabbaca ko tudangi liu'i. Ya, de nengka natu ko tu lao bolana ko tu, de naruntu mabbaca. Iyako de namangaji mabbaca. Ini ulama besar. Ya, ulama besar. Biasa makkeda gurutta Ustaz Basri rahimahullahu taala, iyatu matu panrasaki Puang idi matatta, saba mabbaca liuki, nakkeda de je ulle dewa baca. Ya, de ulle dewa baca, de ulle dewa guru. Ini ulama besar. Makkedai Ustaz Lukman, iyatu gurutta Pukkali, iyako mabbaca bo'i, mappammulai kata pengantar nabaca, de napaja napappiso nabaca, iyatu kitta'e narekko de lettu ke kesimpulan. Yapa tu de' ketu mabbaca, ipile-pilei meni ro sedding ipuji-pujie. Kega yapparelluang iyaro ibaca. Iya, iya ko gurutta Pukali, mappamula kata pengantarna nabaca. Lettu selesai itu boe nabaca. Sebab magai, menuntut ilmu itu memang wajib. Talabal ilmu faridatan ala kulli muslim. Iyaro tuntu'e perissengeng wajib ri sesena iyaro sellengnge. Makkeda Ibnu Abbas, iyaro tau nawerki paddissengengnge naseng, pada-pada tau mateppe tapi engka matanre paddissengenna, engka to de' namatanre paddissengenna, sisalai iyaro 700 derajat. Sisalai 700 derajat. Tassiddie derajat, pallawangenna siddie derajat sibawa derajat yase'na 500 taung allalengeng. Bayangkan gare. Alabbirenna iyaro tau engke, tau engke parissengenna 700 derajat sisalana. Tapi pallawangenna taddua derajat, antara derajat satu dengan berikutnya itu 500 tahun perjalanan, menurut Ibnu Abbas. Jaji bangsana tamana tu, ya ko nitaki tau itu biasa-biasa ki, biasa-biasa ki. Tapi sebetulnya pakkitanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ridi itu luar biasa itu. Nasaba tapoji mattuntui parisseng, tapoji mula marengkalinge. Ya ko pakkita mata biasa-biasa. Tetapi derajatta ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala itu luar biasa itu. Luar biasa. Iyanaro ampai, ya, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Nigi-nigi naeloreng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala madeceng, maka yalengngi pahang ri lalenna agamae. Nigi-nigi leloreng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala madeceng, maka yalengngi pahang ri lalenna agamae. Yako mappahangngi tauwe okko agamae, linona matenna, akhiratna salama. Apa iyatu tau kepaddissengengnge, khususnya pelajaran agama, namo tu bate tudanna silaingeng to. Mo batena mabbicara silaingeng to, tau de'e na yaleng parisseng ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabbicara laing, mappangkaureng laing, mappake-pake laing, jokka laing, dan seterusnya. Sebab mage, iya mana iyaro ditunjang dengan ilmu. Ya. Ditunjang dengan ilmu. Iyatu tauwe narekko malisa i malungngi parissenganna, dena mabangka. Dena kepuji-pujiang, dena melo yaseng. Pappada asewe pede i matana parissenganna, pede i mappakarriawa ale. Nasaba ko ipakarriawa alewe, Puang Allah Ta'ala makka derajatta. Sementara narekko maborroki, matempoki, Puang Allah Ta'ala pakatunaki. Jadi, to engka parissengenna, ya, silaingeng, mabbicara silaingeng, tau dega parissengenna, mappangkaurengngi silaingeng. Silaingeng maneng. Baik jama-jamang lino, baik jama-jamang urusan akhirat, silaingeng. Silaingeng. Iyako to engka parissengenna, iyako massempajangngi silaingeng batena massempajang tau kacio-cio-i. Ko majjenne'i silaingeng batena majjenne tau kacio-cio-i. Silaingeng. Sebab magai memang Puang Allah Ta'ala maringngi kelebihan. Melo'i Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mitai madeceng iyaro tau, iya, iyaro tau tuntu'e parissengeng. Kemudian, dari Abu Umamah radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, biasa litanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda, "E surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka tau rajin ladde massempajang, tapi degaga parissengenna. Engka tau, tau standar mi sempajanna, tapi matanre parissengenna." Jaji kega malebbi iyaro? Ya, makkeda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, kelebihanna iyatu tau kipaddissengengnge sibawa tau de'e gaga parissengenna, pappada-pada antara iya sibawa ummakku iyaro kaminang madodongnge parissengenna. Perbedaannya sama dengan Nabi dan umatnya yang paling rendah pengetahuannya. Jadi matanre darajatna iyaro tauwe narekko engka tau makkasiwiang nasibawai parissengeng. Majjenne nasaba parissengeng, massempajang nasaba parissengeng, mangaji nasaba parissengeng, murusu'i keluargana nasaba parissengeng, murusu'i linona nasaba parissengeng. Napoji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biasa tina rampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha wa malaikatahu wa ahlus samawati wal ard, hatta namlata fi juhriha wa hatta al-huta la yusalluna ala muallimina nasi khaira." Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majeppu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkotoparo paimeng malaika'na. Makkotoparo paimeng sininna engkae okko langi'e. Iya, iyaro langi'e, ya yase'ta, ya de' nadapi ikarawa. Itu langit. Termasuk ni allungnge, termasuk ni matanna essoe, termasuk ni ulengnge, termasuk ni bintang-bintang, itu adalah benda-benda langit. Jadi makkeda Nabitta Muhammad, Puang Allah Ta'ala sibawa malaika'na sibawa sininna engkae okko langi'e, wa ahlus samawati wal ard, sininna engkae ri langi'e sibawa engkae ri lebo'na tana iye. Termasuk ni aju-kajungnge, olokolo'e, batu-batue, kessi'e, uwae, apie, dan seterusnya. Sininna engkae ri lino iya naseng Nabitta Muhammad, hatta namlata fi juhriha, makkotoparo paimeng bere-berewe engkae okko ilalenna goro'na. Wa hatta al-huta, makkotoparo paimeng balewe, bale maraja, engkae ri lalenna tasi'e. La yusalluna ala muallimina nasi khaira. Engka manengngi ritu massalawa ri tau engka paggurui deceng tau linoe. Yuallimanna nasi khaira. Iya engka ritu paggurui tau linoe sibawa anu madeceng. Jaji agi-agi namappideceng, tappagguruangngi. Ketika itu semua yang benda-benda langit dan di bumi ini berselawat kepada kita. Ya, jaji itu yasengnge maddakwa, mappangaja, mapparingerrang, de' nakkeda ko pamimbar'e, namokko mi pasae, namokko mi ladda-laddae, namokko mi bola galungnge. Ya. Yako engkaki ritu pattuji anu masala, yamparengngi narekko salai, ipattuji narekko salai, maka nasalawakiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkotoparo paimeng malaika'na, makkotoparo sininna ipancajinna iya maneng. Sininna tau ripojinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, narampeti Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fadlul alimi ala abidi ka fadlul qamar lailal badri ala sairil kawakib." Makkeda Nabitta sallam, alebbirenna iyaro tau kiparissengengnge sibawa tau magala'e makkasiwiyang, tapi degaga parissengenna, kacio-ciomi, maka padai akkalibarakenna iyaro uleng mattappae 14 uleng umpona sibawa ana ulengnge. Iyatu ana ulengnge maka ega, tapi iyaro cahayana de nalettu okko lino. Idi mimmitai. Idi mimmitai. Jeko mega ana uleng, tapi degaga uleng, de namasiang lino iye. De namasiang, namo mega de to namasiang. Tapi namoto degaga ana uleng, ko mubbai ulengnge, terutama ko uleng 10 pada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lettu lino iyatu tajanna. Lettu lino iyatu cahayana. Weddikki mallala, weddikki mappagau, ko meloki mappagau. Bettuanna aga, namo mega tau narekko degaga parissengenna, makurangi akkigunana ri pada-padanna ripancaji. Tapi namoto seddimi tau kutu kampongnge, ko malongi parissengenna, na parissengeng tuju napolei, maka battoa akkigunana ri tengngana kampongnge. Jaji, akkalebarakenna naseng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaro tau engkae parissengenna sibawa de'ga parissengenna, tapi magala makkasuwiyang, padai akkalebarakenna iyatu uleng tipue 14 ompona sibawa ana ulengnge. Wa innal ulama'a warathatul anbiya, iyatu to panrita wakkili pole okko nabie. Makanya ustaz kita itu perlu dijaga. Ya. Sebab dia itu adalah pewaris para nabi. Perlu dihormati, perlu dihargai. Apa kebutuhannya? Ko engka masagena, coba di kita bantu ulama kita. Sebab gara-gara ulama lah kita bisa mendapatkan hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dikira-kira dari de'gaga tu panrita. Wa innal anbiya'a lam yaritsu dinaran wala dirhaman. Makkeda Nabi sallam, iyatu nabie de' nappammanareng ulaweng sibawa salaka. Wa innama warisul ilm, tapi aga nappammanareng iyaro nabie, iyanaritu parissengeng. Parissengeng. Jadi idi tu mammana-manangi ko nabitta. Mammana-manangi ko nabitta. Magani cobanna de'gaga nabitta kira-kira. De'gaga nonrima guru iyaro to panritata, to riolota, ulamata, magani kira-kira. Tanna mancaji isa ranaka manekki. Makanya narekko sampai rampe sana Nabi sallam, madosaki narekko de'na tu massalawa. Sebab matanaki ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bebeki, bengngoki, tapi karena ulama, belajar sama ulama, belajar sama ulama, sampai ulama itu ratusan gurunya, lettu ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhirnya kita mendapat petunjuk pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba itu nappammanareng Nabi, ya ini tu parissengeng. Faman akhadha bihi akhadha bihadzin wafir. Maka nigi-nigi naseng mala iyaro parissengengnge, maka iyanatu tau mala mana okko Nabitta maega. Jaji pedai matanre parissengenna tauwe, pedai itu mega manana. Aga manata? Iyanaritu parissengeng, parissengengnge na iya matu mancaji modala ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba magi pole okkoiro tujunna bateta makkasuwiyang. Namo mega pakkasuwiyatta ko de' nasesuai sibawa iyaro nasuroangnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka de' natarimai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mo mega. Maka iya ko tu makkasuwiyang, iyaro yolo tujunna iperhatikan. Iya ko tujuni, nappani berusaha pamegaiwi. Iya ko mega bawammi na de' natuju, maka de' natarimai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam najagai iyaro yasengnge amalan. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Nigi-nigi pegau siddi amala padahal degaga contoh akkacuereng pole ko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka de' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam de' natarima Puang Allah Ta'ala, ditolak. Ditolak. Makanya baca Quranna tau ke parissengengnge, namo cedde'mi tapi malise, matana. Sempajanna tau ke parissengengnge, matana appalanna. Sebab pole kuro, ya, pole kuro parissengenna. Hadis ini riwayat Imam Ibnu Majah dan Ibnu Hibban. Sini terpujinya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan biasa tidak rampi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innal malaikata la yada'una ajnihataha li talibil ilmi rida bima yatlubu." Makkedai sitonga-tonganna iyaro malaika'e, napanoi pannina narekko naruntu'i tauwe engkae magguru. Napanoi pannina narekko engkai ritu runtu'i kalompo tau maggurue. Ya, pappada-pada die. Di sini banyak hadir malaikat. Makkedai Al-Khattabi, akkattana iyaro napanoi pannina malaika'e tellu. Nomoro siddi, napallebba'i pannina, nacino-cinongiwi iyaro tau engkae magguru. Dia naungi itu orang yang belajar. Ya, walaupun de derita, tapi kita yakin bahwa di tempat ini banyak malaikat. Nasaba iya tau puada iya gege, iya na tau dengka na balle, siponangi jaji gangka matena dengka na balle. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mo de nalai akkalengnge, ko Nabitta palettukekki, musti diterima 100%. De nawedding 99%. Nah, jadi makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Ibnu Majah. Makkeda iyatu malaika'e narekko naruntu'i tauwe mattuntu parissana, maka napanoi pannina. Makkeda Imam Al-Khattabi tellu pengertianna iyaro makkeda napanoi pannina. Nomoro siddi, nacino-cinongiwi tau engkae magguru. Nomoro dua, napanoi pannina sebagai bentuk mappakaraja ri tau engkae magguru, penghormatan. Nomoro tellu, pengertianna ikut bergabung bersama dengan orang-orang menuntut ilmu. Maccioi sibawa idi. Maccioi sibawa idi. Nasaba itu malaikat na Puang Subhanahu wa Ta'ala, laing itu tugas e ko wenniwi, laing itu tugas e ko essoi. Nah, jaji ko wenni makkukku lasi bertugas. Engka metto malaikat na Puang Allah Ta'ala, iya miro nasappa tau magguru agama. Mengaji, magguru Al-Quran, magguru tafsir, magguru akidah, bahkan magguru pun orang soal dunia. Dikelilingi oleh malaikat. Maka makkutanai Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Aga najama iyaro atakku wettunna muruntu?" Makkedai, "Maggurui Puang, mattasebbe ko idi, takabbere ko idi, mappoji-poji ko idi Puang." Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Biasa ka ganita?" Makkeda malaikat, "Dena ganita ki Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Magani cobanna nita ka?" Makkeda, "Cobanna nita ki Puang, tentu lebih mappakatuna ale ko idi, lebih mappakaraja ko idi Puang." Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Aga nacinnai iyaro atakku?" Makkeda, "Macinnai Puang tama suruga Puang. Macinnai tama suruga." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Biasa ka nita suruga?" Makkeda, "Dena engka nita suruga Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kira-kira cobanna nita maga kira-kira?" Makkeda, "Maladdapi mattongeng-tongeng, maladdapi berusaha, cobanna pura nita suruga." Natepperimi Akorangnge sibawa bicaranna surona, nattongeng-tongeng mappagau, apalagi narekko nitaki. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Aga tosi pe nillau allinrungeng okoi, aga la maladda na tau?" Makkeda, "Iyaro ko maladda na tau, matau narekko tamai ranaka. Matau ladda narekko tamai ranaka." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Maga pale, biasa ga nita neraka?" Makkedai malaikat, "De Puang engka nita ranaka." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kira-kira ko nita ranaka, maga kira-kira?" Makkeda, "Maladda, justru maladda pi matau narekko nita ranaka Puang. De lagi nita na maladda matau, timilo allinrungeng okko idi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Sabbiwi, waddampengi sininna dosana iyatu atakku. Waddampengi sininna dosana iyatu atakku." Artinya antara idi sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, isaliwengi dosata antara idi sibawa tau linoe. Makkeda malaikae, "Engka koro Puang hadere, de nakkattai lima pengajian. De nakkattai lao magguru, engkami tau okkoro munri mapparellu, iyaro tauwe engkai maccu pengajian, jaji munri tajengngi." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Namo iyatu waddampengi to dosana, selama de naganggu okko pengajiangnge." Itegare alebbirenna iyaro narekko dihadiri itu majelis ilmu. Ya. Namo tau de'e naniakan melo pengajian, misalnya Ustaz Sulaiman minasappa, engka mena podangi, tapi engka maccio pengajian, natajengngi. Iya. Maccio to dituda. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Namo iyatu waddampengi maneng to dosana. Selama de naganggu okko di lalenna pengajian." Itu gede kessin iyaro narekko. Iya. Maccioki iyaro magguru persoalan-persoalan, khususnya persoalan agama. Jamaah maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan narampe ti Nabi sallallahu, makkeda Nabi sallallahu, "Man salaka tariqan yaltamisuna fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Nigi-nigi tau molai siddi laleng, apakah mendengarkan ceramah atau dengan membaca atau dengan menulis, ya, molai siddi laleng untuk tuntut perissengeng, ya, maka malomo itu lalengnge nola muttama suruga. Jadi nigi-nigi tau, ya, nigi-nigi tau napoji lo hadiri yasengnge pengajian, magguru agama, lo mattarbiyah, lo mattahsin, pengajian umum pappada-pada iya, ilomo-lomoiyangngi okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala muttama ri lalenna suruga pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi na malomo, nasaba iyaro biasa de'e nissengngi mancaji nisseng. Misalnya, paccaramae narampe alebbirenna mangajie, tassiddi hurupu, siddi hasanah, siddi hasanah 10 appalanna, nalaku-lakui mangajie. Malomo tama suruga. Iyaro paccaramae nabahasi alebbirenna sempajang duhae. Iyaro biasa de nissengngi, tapi nabahas paccarama tentang alebbirenna sempajang duhae, nalaku-lakui massempajang duhae, iyaro mancaji saba, na malomo tama suruga. Alebbirenna sempajang pennie, alebbirenna passidekkae, alebbirenna sikkiri'e. Iya wettunna de lo pengajian, de nengka nangkalinga iyaro. Tapi loi marengkalinga, mancaji nisseng namalakengngi, nasaba keyakinanna, iyanaro mancaji laleng, namalomo muttama ri lalenna suruga pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makkeda Rasul, "Man salaka tariqan yaltamisuna fi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Nigi-nigi pole siddi laleng ri lalenna untuk mattuntu parissengeng, maka malomo tu lalengnge muttama suruga, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini riwayatkan Imam Muslim. Bahkan biasa tu narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ja'ahul mauta wa huwa yatlubul ilma liyahya bihil Islam." Nigi-nigi tau laowi tuntu parissengeng, parissengeng natakko napolei ajjalenna. Iya. Laowi magguru takko napolei ajjalenna. Apakah kecelakaan atau karena mati biasa? Padahal iyaro nagguru iya, ina rituntu patarakka i derajatna sellengnge, kana bainahu wa bainal anbiya'i fil jannati darajatan wahidah. Antara alena sibawa nabi matu ri suruga Allah Subhanahu wa Ta'ala siddimi derajat pallawangenna. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani. Jadi narekko engka tau lao tuntu parissengeng, tiba-tiba misalnya kecelakaan, naleppoi motor atau dan lain sebagainya, maka iya to mappakko itu mati dalam keadaan kemuliaan. Ri suruga Allah Subhanahu wa Ta'ala, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pallawangenna alena sibawa para nabi itu hanya satu derajat bedanya. Jamaah maghrib Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biasa to narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napodangngi manittunna Ali. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Li alla yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min ayyakuna laka humurun ni'am." Eh Ali, iyako engka tau siddi lolongeng apatiroang nassabari karena iko, ya, masero lebbi i iyatu naiya cobanna lolongekko hadiah attona-tonangeng kaminang makessingnge. Tona-tonangeng kaminang makessingnge. Jaji ko engka tau mainga gara-gara idi, sadar gara-gara idi, makkeda sallam, iyatu matanre angke'na, iyatu siddia tau mainga gara-gara idi nassabari, naiya narekko engka tau malengngi hadiah tona-tonangeng kaminang makessingnge. Jaji, aja tacapa-capa iyaro pengajian-pengajian ku palo makanre iyatu, makanre iyatu nasihat-nasihat tassilampe tu. De'na formal, de'na jinnai tauwe. Tapi makanre iyatu, narekko tu mabbicara-bicara sibawa silessureng selletta, naipodang iyaro anu napujie Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laidorongi, dimotivasi, yolli i, ya, untuk, ya, mappaddeppe ale lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya nadapi palettukekki ri lalenna iya asiruntuketta ye, mamuare mabarakka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya tutup, kalau ada yang mau bertanya, kita kasih kesempatan untuk bertanya. Ko engka mi makkutana, makkutanaki. Yako de' narisseng jawab, gurutta pasi sai jawab. De'to gaga? Ya. Sebagai penutup, ya, makkeda iyaro to matanre parisseng agamana, itarima asabbingenna ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji, derajatna to matanrewe parissengenna, ya, itarima asabbingenna ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu dalam Al-Quran, dalam surah Ali Imran ayat 18, "Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist, la ilaha illa huwal azizul hakim." Nappisabbiang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkeda, "De'gaga sitinaja isompa, de'gaga wedding isompa sangadinna Iyya." Makkotoro pemeng malaika'e, makkotoro pemeng to ke matanre parissengenna, nappisabbiang to iyaro makkeda de'gaga wedding isompa sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majeppu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maserro mawatang, na maserro bijaksana, mappatuju. Jadi kesaksian orang-orang berilmu itu Allah persaksikan dalam Al-Quran, makkeda asabbiangenna itu dipercaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah Allah, kemudian malaikat, orang berilmu. Ya. Jadi mari kita sama-sama memotivasi diri kita untuk senantiasa belajar. Alhamdulillah, sekitar 5 sampai 10 tahun ko di ko Rappang, iya, insya Allah ini sudah menjadi gudangnya ulama. Riolo Rappang memang terkenal itu gudangnya ulama. Ya, maka beberapa ikhwah kita yang sekolahkan anaknya, ada yang di luar negeri, ada yang di Jawa, insya Allah 5-10 tahun ke depan, insya Allah banyak anak kita yang akan menjadi ulama, insya Allah. Itu berkat sebab agurutta, bicobanna de' ta temagguru, ih. Namo wijatta de' to tepattuntu parissengeng. Mo wijatta, de' tejampangi ero tas tangga mi rogi narekko agama murusu, aga mi muanre ko agama murusu. Yanre ge tu kurangnge. Tapi karena berkat ilmu, ya insya Allah, idi mana engka wija-wijatta mappasantere, insya Allah, alena tu matu wataki soro menenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alena matu makkaki soro menenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mau pamanaki engka idi hadere, insya Allah, iya motanne wijatta, appota. Sebab mage iyanaro naseng Nabi Muhammad, makkeda nigi-nigi tau mattuntu parissengeng, engka tu matu saba'na namaloppo tama suruga. Apakah nassabari karena alena, yarega nassabari karena wija-wijanna, yarega karena pole ko benre, manittunna, baisanna, dan seterusnya, insya Allah, Allah akan mudahkan dia akan masuk surga. Kenapa? Karena berkah daripada ilmu yang kita pelajari. Iya mudapi palettukekki, melo dampeng ri loro berteman, narekko engka gare kedakku tanpa salah. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.